Jeim a ngan 5, 15 16, pray by faith i ti. Zumhnak in thla nan camnak nih khan a zawmi kha a damter hna lai. A zawmi hi a ngan in ka ṭial ah ma hmaan maw? A zawmi okay hmaan ko. A zawmi sin thla cam nan kal tikah khan zei in zumhnak in zumhnak i thlacam piak cu zei bantuk dah a si? Pathian bia ning in nan campiak hna la. Pathian bia ning cun zeitin dah cam ding? Pathian kha damter tiah hal hlah. Nangmah nih dam te, thiang cang, dam cang, tho cang, ei cang te cucu cu Pathian bia ning zumhnak i thlacam cucu pawl. Thlacamnak kong zarnor kal ti la ti kha vialte ka van in dangh ta na. Okay. Cucaah zumhnak i thlacam cu khakha si ko. Hlan khan ti ka rak khan bal rua zei kong ah dek. Ke ka chim la lo. Ka caan tak a dang fall of fai ka rak chim te la ti. Roma ngan pathum a hme 28. Zeicahtiah minung cu Pathian he remter a sinak cu zumhnak thawng lawnglawng in a si ti. Na zumhnak thawngin Pathian he remnak kan hmu. Na zumhnak in zumhnak cu amah lawng rian a ṭuan lo. Zeitindah amah lawng rian a ṭuan lo khawh a si ti cun zumhnak na nei ka nei. Jesuh kong an kan chimhmi kha Pathian bia kong kha Johan a ngan pathum a hme 16, Johan a ngan pathum a hme 18, Johan a ngan pathum a hme 36 hei ti si te Johan chung kha a fiang bik. Kha chung an kan chimmi kha kan zumhnak nih a theih i a zumh i ai ruahchan i khamh kan si. Te, cucaah kan zumhnak kha amah lawng si loin Pathian bia kan zumh tikah khamh kan si. Khamhnak kong kha part 4 ah ka rak chim te lai. Zumhnak thawngin khamh kan si. Zumhnak thawngin Lai nih a lehmi a tlawm tuk. Translate dang Mirang ka van kah lai a fiang tuk. Zumhnak lawngin khamh kan si lo. Pathian bia na theihmi khan na zumh cu hnu ah khamh na si kha. I think I never heard that. Nobody preach. Chin mi nih aho ka hmanh ka thei rih lo. Zumhnak thawng khamh kan si an ti top i belief system kha kan tlolh dih. Na zumhnak lawng a nga lo. Na zumhnak lawng in rianṭuan nga lo. Na theihmi hau, na relmi hau, na ngeihmi hau, na ngeihmi na relmi kha na zumh bak hau, na zumhmi kha nai ruahchan bak in action hau. Cu lawng bak in zumhnak timi faith tlingmi cu cuticun rak tling. Okay. Mah hi khamhnak kong kha tlawmpal te pakhat hnih te in thu ka van tuah te. Galati ngan pathum pahnih zumh. Let me ask you only, did you receive the Spirit by work of the law or by hearing with faith? Ti ka hin law kong phung le lam khatalei chim kan Lai phung le lam Lai phung lam a uar tukmi na si ahcun zumhnak i a kalmi ahcun nai tel lo. Now let me say like that. Ko ṭhan seh ti mipi duh lo tukmi chim ka ṭha lo. Help me Lord. Pathian thlarau kha nawlbia nih tuah a timi nan tuahnak thawngin maw nan rak hmuh asiloah thawngṭha nan theih le nan zumhnak thawngin dah nan rak hmuh ti? Pathian thlarau kan timi cu Thiang Thlarau ti khawh, kan khamhnak kha ti khawh te. Thlarau kha nan rak hmuh ti Pentecost ni ah khan Thiang Thlarau a dah an co ka tikah a zummi pawl a zummi pawl lawng Jesuh bia a zummi pawl lawng kha Thiang Thlarau an hngak i a rak ṭum taktak i an co. Kha tikah Thlarau kha an co. Thlarau co timi kha zumhnak a ngei i cu an zumhnak in Jesuh bia a bia rak cahmi kha an zumh i cucu an co. Cucaah kan khamhnak hi kan zumhnak in Pathian bia kan theih tikah kan zumh i khamh kan co te. Kan Laimi phung le lam ruangah kan comi si lo. Nawlbia in kan comi si lo thlarau hi. Theihnak thawng e ka zawn tein color ka van tu e thawng ṭha nan theih le nan zumhnak thawng in zumhnak nih cun thawngṭha kha a theih hau, a rel bak hau. Atu ah media Facebook khi ka biatak te preaching ka tuan ka ka cawnpiaknak le ve pawl khi ka thlah lengmang ka zoh tawn ve te. Ka zoh tawn hna i view pawl ve pawl ka check pa tawn i atu ah zumhnak kaltak zumhnak hlawt timi cu Pathian bia ngaih duh lo rel duh lo kha si ko. Cucaah thawngpang sawsawh new tete ah kan view a tam ning le Pathian bia view um lo ning ka zoh tikah te atu ah atu chan ah Jesuh chimmi kan chuak cang. A thaizing ka rak chim te lai. Jesuh chimmi pakhat te a phi chuah ding kai chia. Zumhnak an kaltak caan a pha te lai i zeiti kha prophet pawl nal prophet pawl an bia an ngai te la timi kha atu kan chuak cu khi pawl khi. Zumhnak kaltak, zumhnak cawm lo, zumhnak zeirel lo cu Pathian bia ngaih duh lo, rel duh lo, phungchim zeirel lo kha si ko. Theihnak na neih lo tikah, theihmi na neih lo tikah, relmi na neih lo tikah khan zumhnak cu a ṭhawng kho bal lo, der peng ko la. Cucu zumhnak kaltak, zumhnak der, zumhnak zeirel lo, zumhnak hlawt cu si ko. Part 1, part 2 kan tampi ka chim te. Ke dang ka rak lan Timote kuat khat a ngan paruk hlei khat hlei hnih ah tlik i zuam ka ti i nang cu ti zumhnak tlik zuamnak ah hin na tha ngeihmi dihlak in i zuam law zungzal nunnak kha co i zuam ti. Tlik zuam ti si lo tlik ai zuam mi zeidah tim laksawng hmuh ding in an tli. Kei hi a hlan lio sport a rak duh takmi sport ah pakhat te ka tuahmi cu cu bawlung chuih hi ka rak i thihpi. Ka rak i thihpi ka ti tikah rawl inn ah ka duh deuh. Laitlang kum lio tangkua tanghra ka cawn lai hrawng ah tak peng rak chuih ka min zong thang le Thantlang ah ngak chuih lio cun tha peng lian a thei lomi kan um lo. Ka rak dam lo lengmang ka nu hna ka rak hlen. Bawlung ka va chuih i kai khor kai khor ka lawi bawm chuih ti chuih tla ka ti ka nu ka rak hlen ka nu nih bawng chuih rak duh lo ka zaw lengmang ka zawt lengmang ruang khan rak chuh. A hnu cu ka thleng kho lo laksaw a kong sung sun ka pe ka nu nih thei ka rak thleng kho ti lo. E ka chim dum cu sport hi ka rak duh taktak ve. Hi ka Canada ka rak phak tiang zong heh thil a bok ka chuih. Thil a bok ka chuih thaizing e ka thawh kho men. Chuk ka kal kho lo, cho ka kai kho lo ting ka rak um. A hnu kura lung ah I'm stupid ka ti. Ka chuih le ka va dawi. Mi nan chuih le ka dawi thil a bak in. Chim duhmi cu professional ka chuak la. Mi minthang pakhat TV ah zohtu bawlung chuih ka sala ka ti ahcun tuah awkah ka rel kei. Asinain mi minthang ah ka va chuak la. Te ka pawcawmnak ah ka hmu la ti lo ahcun kei cu sport cu tuah ding ah ka hmu ti lo. Ke sport ca ka thazaang ka siang ti lo. Kha sport a duh tukmi na na taksa duhnak duh tukmi na si kha. A bikin biaknak rianṭuanmi Pathian rianṭuanmi na sport zoh lengmang sport kal lengmang mi hey I can say that. Zumhnak a cawm lomi, zumhnak a zohkhenh lomi ah zumhnak a dermi nai tel. Ka chim ngam. Ka ham pawl nih zumhnak tlik zuamnak ah te. Eh, bawlung na chuih na va dawi. Rian open na va chuih. Exercise nan ti no. Exercise cu nifatin te tuahmi exercise. Vawleicung minthang pawl khi boxing thongmi nifatin te exercise an thong zei bantuk boxing an thong peng zeicah minthan an duh. Bawlung chuih sport kha exercise ka tuah na ti cun nifatin tein tuah mah kha exercise timi cu si. Nifatin tein tuah lomi rian op na va kal na va na thazaang na pek na va tlik lengmang mi cu na taksa duhnak diriamnak na tuahmi si ka chim ngam. Kha pawl kha zumhnak kong hai pehtlaih ruangah zumhnak a cawm lomi na si ti fiang. Te ke ka rak lan rih lai. Hebru ngan pahra a hme 22 Pathian naih ka ti cucaah lungthin tak le zumhnak fek he Pathian cu naih a si ti. Pathian kan naih dan kha ti. Satan cu naih ulaw an naih ve hna lai. Pathian cu naih ulaw an naih ve hna lai. Nan naih tikah khan zeitin naih ding? Zumhnak fek he a bia ning in naih ding. Kan Pathian nih a kan pekmi zumhnak kha na theihmi, na relmi ning te khan kan Pathian ka naih ding. Na hmuhmi a cawlcang dingmi new na ngeihmi ning khan naih lah. Kha pawl kha ngah lo. Kan Pathian nih rian ṭuan ṭinak a ngah lo kha pawl kha. Cutikah Pathian nan naih ti khan zeite zumhnak fek he lungthin tak he laksawng hmu ding te he kan Pathian rian hi ṭuan nei rak lan rih lai. Okay, kan di deng Roma ngan hlei di a hme 23. Cun thil zeipaoh zumhnak thawngin tuah a si lomi cu sual a si ti. Sual pakhat ah Paul nih a kan chiahpiak. Cu sual pakhat cu zumhnak in a tuah lomi. Biaknak rian na ṭuanmi kha zumhnak nei lo i ruahchannak nei lo i an ka thim sawh ti na tuah ahcun khakha zumhnak nei lo i tuahmi si caah mah khakha Paul nih sual a si ti kan Pathian a lung a lawmhtertu an chuak ti lo kha kha pawl kha. Tuah zei rian ṭuanmi dah na si? Na pawcawmnak ah zei bantuk rian na pawcawmnak rian na ṭuanmi zong zumhnak na ṭuan hau kha zei bantuk zumhnak tinhmi ruahchannak na neih hau. Felfai tein na rian ah na luh na chuah hau kha tlai lo ding. Si maw? Si. Rianṭuan hawi kha dawt hna ding. Kha pawl kha zumhnak nih a kalpimi dawtnak cu an si cu. Zumhnak nih action mi pawl cu kha pawl kha humble te hna, discipline te hna ti kha pawl kha a rak chuahpimi si cu. Okay, ka rak lan rih lai. Nazi pakhat le tu hi minute panga ka rak lan cuahmah. We walk by faith, not by sight. Okay, a phi thaizan kip zan a tam deuh rak chim. Pa pa thu tampi ka chim. Paul nih kannih cu hmuhmi si loin zumhnak in kan kal ti. Cu sullam cu vawleicung new an chimmi in kan kal lo ti, kan relmi kan kal, kan rak theihmi kan kal, kan experience ning khan kan kal tinak a si ko. Ti ka rak thaizan ah tam deuh ka rak chim te lama kha IRS Efesa pali panga one faith ka ti. Bawipa pakhat lawng um, zumhnak pakhat lawng um. Pathian na kan pekmi zumhnak hi pakhat te lawng si. Zeicah zumhnak tampi hi vialte hi kan chim, kan zumh ning tu si. Kan mit hmuh ning i kan zumh ning kha an tampi. Natein Pathian kan pek cu one faith. Zumhnak pakhat bak um te. Just one faith. Te okay, thaizan ah mah hi thaizan vei ding ka van ti. Paul a chimmi cu rang ka van chiah sawsawh. Peter kuat khat pakhat pasarih hneksaknak a hau ti. Zumhnak Pathian na kan pekmi hneksak a hau. Zeicah a tak le tak lo a kan hneksak tawn. Hneksak haumi si. Nan zumhnak kha a tak maw tak lo ti hngalhnak caah a si lai ti. Cuta tukforhnak, hneksaknak kan inmi hi kan thihnak ding si lo, kan lohnak ding si lo, kan sualnak ding si lo, kan zumhnak a tak maw tak lo si ti hngalhnak a si. Sermon in kal ning law ti zop te hna ka van lut ning law hi nazi cheu hrawng kal si, nazi pakhat deng kal si ta tuzan kha teaching deuh kal ruang khan preaching kha kan van i chiah deuh thaizan tu ka kal te lai. Hi thaizan ka rak ṭhu ṭhan lai. Okay, next kan van kal lai. J mangan pakhat a hme pathum pali kan zumhnak in tei. Zumhnak in tei. Nan cungah hneksaknak a phunphun a tlun tikah van ṭha i rel u. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu nan zumhnak in nan tei tikah in khawhnak nan ngei ti. Tukforhnak kan inmi kan problem pawl hi zeitin dah ka chim lengmang tlang sang kha zei in zumhnak in ṭhawl ding, na hneksaknak kha zumhnak in tei ding. Nangmah tei dingmi si Pathian nih a kan tei piak ding si lo, nangmah le keimah tei ding an si. Zei in kan zumhnak in. Na zumhnak ahcun zei na theihmi in na relmi in. Te Sunday nai pum i an chimmi nai lukha na lawipi lengmang hau kha Bible na na rel lo ahcun. Okay, Thessalon kuat khat panga pariat kan phaw caah ka ti. Zumhnak le dawtnak cu kan phaw ah kan i hruk awk a si i khamh kan i ruahchannak cu luchin ah kan i chin awk a si. Ci sermon deuh nan kal ka rak lanhtak lai. Cudah zumhnak le dawtnak dawtnak tel chih zei ruangah a hmun zungzalmi kana tang hin ruahchannak van tel hoi. I love this dotria. Zumhnak, dawtnak, ruahchannak a hmun zungzalmi thil pathum te an um. Cucu zumhnak, dawtnak, ruahchannak. Na khamhnak kan Pathian bia na zumhnak zeitik hmanh ah a rawk kho lo. Closing ah tam deuh rak chim te la. Jeim a ngan pahnih a hme panga zumhnak in rum ti. Pathian nih hi vawleicung i misifak hna hi ti zumhnak i a rummi si awk le amah a dawtu a khamhmi hna pennak a comi si awkah a thim hna ti. Pathian nih zumhnak a kan pekmi hi rumnak ah hmang hna seh ti a kan duh. Abraham is very very rich because he take care his faith. Kan Pathian nih a pekmi a zumhnak kha a cawm a cawm i cuni cun mirum taktak a chuak. Ah, ruah awk um te, Pathian rian kan ṭuan kan ti, kan ya kan sifah, is something wrong. Maybe we meet fate. I'm sure we meet fate. That's why we are poor. Paul nih a kan cawnpiakmi mirum atu ministry ka dawimi hna pawl pasarih pariat ka dawi hna i they are so rich, very very rich they are. Zumhnak kong an cawnpiak dih, zumhnak an kal dih. Zumhnak an ministry kum sawm le kum sawm an ṭuan. Tu zumhnak in kei hi kum 15 hrawng kal kan nau taktak ring ka thei. Pawl kum 50 kum 60 zumhnak kal cangmi an um. Bible vei 30 vei 40 a study cangmi an um. Kei vei sarih te ka study ka ti ka te. Kei cutin sila cucaah a hmun zungzalmi kan Pathian bia hi kan rumnak a hmun zungzalmi zumhnak hi kan rumnak ding an si ti kha Jeim ah a kan cawnpiakmi Korin kuat khat 16 13 fek tein dir u ti. Fek te dir a kan fial. Khoi ah kan zumhnak ah fek te dir. Kan theihmi ah khan fek tein dir. Kan relmi ah khan fek tein dir. Lungfim tein um u. Nan zumhnak ah khan fek tein dir u. Ralṭha in um u law thazaang ṭhawng in um u. Salm 112 a hme pasarih pariat part 2 ka chim cang ka. Zumhnak a ṭhawngmi cu a ral a ṭha. Thawngchia theih a ṭih lo. Lungrethei in um lo. Pathian kha ai bochan. A zumhnak a ṭhawng. A zumhnak khan a dir. Peter kha zeitik ah dah a tlak? A zumhnak in a dir lo i thlichia tilet a hmuh caan bak ah khan Peter cu tla ko kha. Cucaah fek tein dir u ti. Atu kan Laimi tampi kan Lai holh ah fek ṭhup in kan dir. Kan Lai phung ah fek ṭhup in kan dir. Hla hna kan phuah i Laimi ka si kan ti. Kan Laimi sinak fek ṭhup in kan dir. It is not right. Kan Bible he cun ai ralkah takmi si. Paul nih nan zumhnak ah fek tein dir u ti, nan kalchir ah fek tein dir u ti lo, nan biaknak ah fek ṭhup in dir u ti lo. Biaknak ah fek ṭhup a dirmi hna pawl Farasi pawl le phungbia cawnpiaktu hna pawl kha tawk fek ṭhup phung le lam a dirmi Jesuh ai si lengmang mi an si kha. Unbeliever people ka ti lengmang mi. Zumhnak hi faith hi believe he a um pengmi si, kal pengmi si. Ke dang ka lai, Kolosa a ngan pakhat 23 nan zumhnak kha fek tein nan i tlaih zungzal lai i fek tein nan dir zungzal lai. Nan theihmi thawngṭha kha thlau hrimhrim hlah u. Okay, donghnak si ending ka ti kan dih cang. Kha. Cucaah Jesuh kha pennak thawngṭha chimmi si. Cu pennak thawngṭha chimmi ahcun Jesuh chimmi kha zumhnak kong hmun riat ah a nolh te. Cucaah Jesuh nih hmun riat a nolhmi zumhnak kong cu a biapi tuk ti fiang. Paul nih tam tuk Baibal a ṭial hi. Paul nih hmun 20 le hmun khat ka van langhter. Thaizan le kipzan i ka rat laimi part 4 le part 5 a dihnak hin tampi pawl chimmi ka chia rihmi um. La cucaah kan Cathiang chungah hin a biafang bak kha te zumhnak kong biafang he Bible ka lak hi zakhat ding um. Atu sermon ka lut rih lo aw, teaching lawng kal rih he. Sermon in lut ning lo khi tahchunhnak ah Jericho khan tuk Zeitindah Jericho khan tuk kha zumhnak kong pakhat ah hlanlio mi hna kha ral an tuk ah te zumhnak in ral an tu i ram ngan pipi khan tei ti. Ram ngan pipi kha an tei zei in zumhnak in an tuk an hriamnam in an tu lo. Thazaang kip zan ka rak kal te lai. Cucaah Jesuh nih a kan cawnpiakmi Pennak thawngṭha vei riat bak a nolh. Zumhnak a neimi caah cun zeipaoh nan tuah khawh ko. A zummi caah cun zeipaoh nan tuah khawh ko ti. Atu Paul nih a van chim cang kha hmun 20 le hmun hnih ah tuzan ah kan van langhter. Thaizan le kipzan ah ka van langhter la. Okay, cutin sila kan donghnak ah beginning kha man kir ṭhan ning la te. Jesuh nih hmun riat a cawnpiakmi chungah Jesuh kha thla a kan cam thla campiak taksa ruh thisen neimi ca ca Peter ca zeitindah thla cam na zumhnak na felnak hnga lo ding ca na zumhnak na hlawtnak hnga lo ding ca na zumhnak na kaltak lo ding caah na zumhnak hi na rak cawm pengnak ding caah thla kan campiak te. Cun pahnihnak ah zumhnak a ngeimi caah cun zeipaoh nan tuah khawh ko te. Pathumnak Jesuh a khuaruahhar bar zei bantuk dah khuaruahhar an zumhnak a hmuh tikah Jesuh nih sik hna zei ruang dah zultu pawl sik hna zumhnak an neihmi kha an hman lo tikah an zumhnak a ṭawn a tlawm tikah a sik hna i kan zumhnak nganter dam an ti. Jesuh nih zumhnak ngan um lo an ṭam ci tia te nan neih i nan zohkhenh i nan relpi i thla nan campi i rawl nan ulpi i nan kilven khawh ahcun nganpi hau lo an ṭam ci tia te si ti. A dang pakhat mizeng pa kha Jesuh sin an ratpi an zumhnak kha a hmuh i na sualnak in ngaihthiam na si cang ni pha lak law inn ah va ṭin ti. Ka pa kha sual ngaihthiam a si khawhnak a zennak a dam khawhnak cu a van phurtu hna zumhnak kha Jesuh nih a hmuh tikah Jesuh nih rian ṭuan lo um kho lo, a zoh sawsawh kho hna lo. An zumhnak hi hi maw hi tluk in man ka zumh ko a ti i a zengmi pa kha damter i luatnak a pek i a sual zong ngaihthiamnak a pek. Paul chimmi tawinak a vun kal lai kan chim ciami Zultu pawl, Khrihfa pawl kha a va hrem hna tikhan zeidah a target ai tinhmi an zumhnak an kirtak i an zumhnak an hlawtnak ding kha target si ti. Thla nan cam tikah zumhnak an cam u ti. Satan nih thal in kah hna tikah mei in kah tikah nan phaw ai hman u zumhnak khi ti. Timote kha chat pakhat ah thlah, zei tuah ding ah thlah, an zumhnak va check ding ah zumhnak in thawhlawm an pe maw? Zumhnak in rian a ṭuanmi chat an si maw? Te kha pawl kha a va thlah. Hneksaknak nan neih tikah nan zumhnak an fek tein dir u timi kong an cawnpiak. Cun vision a neimi, dream a neimi hna kha nan vision a tlin khawh nakhnga ding caah zeitindah kalpi ding, nan fimnak, nan ṭhawnnak si loin zumhnak in kalpi u. Ti kong zumhnak a neimi hna nan neihmi zumhnak kha cawm u law businessman nan kalnak ah cu zumhnak he cun kal u. Cucu awngminnak an pek hna la ti. A donghnak zumhnak rum. Paul nih zumhnak a rummi si a kan duh. Zeiruangah zumhnak si a kan duh? A rawk kho lomi thil a si zumhnak hi. A rawk kho lomi hi kan khamhnak si. Zungzal a hmunmi thil pakhat ah zumhnak ai tel. Cucaah zungzal a hmunmi thil cun rum hna seh ti duh. Kan rak khar lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Zumhnak faith part 3 tlamtling tein ka zawn ah hin audio in kan rak chiah lai, video in kan rak chiah lai. Caan nan ngei cun ngaih ṭhan khawh zong rak zuam te. Okay, see you later. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen. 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 Nan cungah thar in thluachuahnak tlung ṭhan ko seh. Taksa thinlung damnak thluachuah thar in nan cungah tlung ṭhan ko seh. Thlarau len ṭhanchonak, thlarau cawmzia thiamnak, thlarau rawl peknak, hmanzia thiammi si ko Jesuh Khrih thluachuahnak kan pek hna. Chawva lei in, pawcawmnak lei in thluachuahnak Jesuh Khrih min kan pek hna. Amen, amen, amen.